Pamiarsa, Asisten 1 Sekretariat Daerah Kabupaten Bangli, Made Ari Pulesari ngaptiang majeng kramane sane jagi pedek tangkil mangdane anutin pararem Desa Adat Batur miwah awig-awig sane mapaiketan sareng pamargi ngusaba kedasa ring Pura Ulun Danu Batur. Indike inucap anutin asil paruman sane sampun kamargiang ring Desa Adat Batur. Pinaka edan pamargin upacara ngusaba kedasa ring Pura Ulun Danu Batur, kaptiang pamedek sida anutin samian aturan lalu lintas indik jalur-jalur pamedek sane jagi pedek tangkil ka Pura Ulun Danu Batur, mawinan mawatesnyane genah parkir, saha jalur lalu lintas, Pemerintah Kabupaten Bangli sareng Polres tur Kodim sampun nglaksanayang rekayasa lalu lintas sajeroning mastikayang lalu lintas mamargi antar. Anutin saking asil paruman Desa Adat Batur, paiketan dane taler nguratiang parikrama para pedagang sane nyabran warsa sampun mamargi. Paiketan dane ngaptiang samian bagas sida ngemit katreptian, napi malih sampun wenten uger-uger saking desa adat sajeroning ngemit katreptian pamargin upacara. Untuk menjaga kelancaran pelaksanaan karya, kami menghimbau kepada masyarakat untuk mengikuti dan mentaati aturan-aturan lalu lintas berkenaan dengan jalur-jalur pemedek yang tangkil ke Pura Batur. Karena mengingat terbatasnya tempat parkir dan jalur menuju pura, dari pemerintah Kabupaten Bangli bersama jajaran Polres, Dinas Perhubungan, Kodim sudah membuat rekayasa lalu lintas. Indik lalu lintas taler kabaosang Kapolsek Kintamani, Kompol Made Dwi Puja Rimbawa, dane ngaptiang samian baga kramane sida anutin rekayasa lalu lintas sane sampun kasiagayang. Om Swastiastu, saya Kapolsek Kintamani, Polres Bangli, menghimbau kepada pemedek atau warga masyarakat yang hendak melaksanakan kegiatan persembahyangan di Pura Ulun Danu Batur supaya mengikuti rekayasa lalu lintas yang sudah kami siapkan dan parkir kendaraan di tempat yang sudah ditentukan. Semoga semua berjalan lancar dan sukses. Matur suksema. Om Santi, Santi, Santi Om. Umat Hindune taler kaptiang sida anutin saha nyokong pamargin ngusaba kedasa, anutin sakadi sane sampun kacumpuin sareng kepolisian, TNI, tur pemerintah daerah. Pamedek taler mangdane setata ngemit kabersihan wewidangan Ida Betari antuk ngirangin nganggen plastik. Juliana, Bali TV.